Tere tulemast täna 3 kuningapäeva palvusele armulauaga. Tere tulemast samuti meie Facebooki kogudusele, kes vaatab seda teenistust järele Lasnamäe Püha Markuse koguduse Facebooki kaudu. Ja palju tänu Kristiina Hoidre, kes on meie tänane organist, muusikalise osa juures kaasa teenimise eest. Alustame siis tänast jumalateenistust Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Apostel Paulus ütleb, kui issand tuleb, toob ta valguse ette pimeduse varjanud asjad ning teeb avalikuks inimsüdamete kavatsused. Jumala palge ees ja tema sõna valgel katsugem läbi oma südamed ning tunnistagem Jumalale oma patud üheskoos nõnda üteldes. Kõige väeline Jumal, halastaja Isa, mina vaene patune inimene, tunnistan sinule oma patud üles, mis mina mõtte, sõna ja teoga olen teinud ja millega mina sinu viha ja sinu nuhtluse ajalikult ja igavesti küll olen ära teeninud. Aga minul on nende pärast väga kahju ja mina kahetsen neid südamest ja palun sind sinu isaliku halastuse ja sinu armsa Poja Jeesuse Kristuse, meie õnnistegija kibeda kannatamise ja surma pärast. Ole sa mulle, patusele inimesele armuline ja halasta mu peale. Anna mulle andeks kõik minu patud ja anna mulle armus Püha Vaimu väge, et ma oma elu saaksin parandada. Kõige väeline igavene Jumal on Jeesuses Kristuses meie peale halastanud ja annab meile tema pärast kõik meie patud andeks. Kristuse kiriku sulasena kulutama sulle, kes oma pattu kahetsed ja meilt tahad parandada, Jumala armu, ning mõistan sind sinu pattudest vabaks, Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Meie palume. Jumal, meie taevane Isa, sinu täht juhatas hommikumaa targad sõime juurde ja sa ilmusid neile oma Pojas. Juhi ka meid, et me usus tema, kui ma issanda ära tunneme ja seeläbi viimaks sinu kirkust näeme. Seda palume Jeesuse Kristuse, meie issanda läbi, kes koos sinuga Püha Vaimu ühtsuses elab ja valitseb igavesest ajast igavesti. Aamen. Kristuse kogudus, võtke kuulda Jumala sõna prohvet Miika raamatu 4. peatükist. Aga viimsel päevil sünnib, et issandakoja mägi seisab kindlana kui mägede tipp ja tõuseb kõrgemale küngastest ning rahvad voorivad ta juurde. Ja palju paganaid lähevad ja ütlevad, tulge, mingem üles issanda mäele, Jaakobi Jumala kotta, et õpetaks meile oma teid ja et võiksime käia tema radu. Sest Siionist lähtub seadus ja Jeruusalemmast issanda sõna. Ja tema mõistab kohut palju rahvaste vahel ning noomib vägevaid paganaid kaugete maadeni. Siis nad taovad oma mõõgad sahkadeks ja piigid sirpideks. Rahvas ei tõsta mõõka rahva vastu. Nad ei õpi enam sõdima. Siis istuvad nad igaüks oma viinapuu all ja oma viigipuu all ja keegi ei hirmuta neid, sest vägede issanda suu on kõnelnud. See on Jumala sõna. Tänu olgu Jumalale.
Tõuseme ja võtame kuulda evangeeliumi tänaseks päevaks Mattiuse evangeeliumi 2. peatükist. Kui nüüd Jeesus oli sündinud kuningas Herodese ajal Juudamaal Petlemma linnas, siis vaata, hommikumaalt saabusid tähetargad Jeruusalemma ja küsisid, kus on see vast sündinud juutide kuningas? Me nägime tema tähte tõusmas ja oleme tulnud teda kummardama. Seda kuuldes kohkus kuningas Herodes ja kogu Jeruusalemm koos temaga. Ja ta kutsus kokku kõik rahva ülempreestrid ja kirjatundjad ning päris nende käest, kus Messias pidi sündima. Need ütlesid talle, Petlemmas Juudamaal, sest nõnda on kirjutatud prohveti käe läbi. Ja sina, Petlem Juudamaal, ei ole Juuda fürstkondadest hoopiski kõige pisem, sest sinust lähtub valitseja, kes hoiab mu Iisraeli rahvast kui karjane. Seepeale läkitas Herodes tähetargad salaja enda juurde kutsuda, päris nendel täpset aega, millal täht oli paistma hakanud. Ja ta saatis nad Petlemma öeldes, minge ja uurige täpselt välja, kus see laps on. Ja kui te olete ta leidnud, teatage mulle, et ka mina saaksin minna teda kummardama. Tähetargad kuulasid kuninga jutu ära ning asusid teele. Ja vaata, täht, mille tõusmist nad olid näinud, käis nende eel, kuni jäi seisma selle paiga kohale, kus oli laps. Tähte nähes rõõmustasid nad üliväga. Ja majja sisse astudes nägid nad last koos Maarja, tema emaga, ja kummardasid teda tema ette maha heites, avasid oma aarded ning andsid talle kinke, kulda, viinukit ja mürri. Ja kui neid unenäos hoiatati, et nad ei läheks enam Herodese juurest läbi, läksid nad teist teed tagasi omale maale. See on püha evangeelium. Kiitus olgu sulle, Kristus. Meie palume. Issand, õnnista meile oma sõna ja luba, et minu mõtted ja meie südame mõtted oleksid sulle meelepärased. Aamen. Palun istume. Kristuse ilmumise püha ehk 3 kuningapäeva tähistamise üle on palju arutatud. Nii nagu nimi ütleb, Kristuse ilmumine on üks keskseid pühi meie pühade tsükli seas. Koos Jeesuse sünniga me tähistame seda püha. Ja see püha on palju vanem kui meie jõulupühad, mis hakati tähistama paavst Gregorius Suure ajal. Suurt huvi on tuntud ka tänase evangeeliumi lõigu vastu. Selle pühaga on seotud mitmed legendid. Keskendatakse sellistele asjadele nagu tarkade nimed või 3 kuninga nimed. Ja miks kuningad, sest kuninglikud aarded. Nende nimed legendi kohaselt on Kaspar, Melchior ja Baltasar. Loomad, kelle seljas nad saabuvad, samuti on eksootilised. Hobune, kaamel ja elevant. Kuninglikud kingitused, kuld, viiruk ja mürr. Petlemma täht ja muidugi kuningas Herodes ja Herodese salakaval raev. Targad aga saavad samuti hoiatuse unenäos, ei minna teist teed tagasi omale maale, sest kuningas Herodesel on kava last tappa. Oleme tänase evangeeliumi loo juures samuti võtnud teadavaks, et Jeesus on seotud prohvetlike ettekuulutustega ja on seotud Iisraeli ajaloo lootuse, Messia tulekuga. Meie evangeeliumi võid jagada 5 pildiks. Esiteks, tähe ilmumine ja tarkade saabumine Jeruusalemma. Teine pilt on Herodese ehmatus ja preestritelt ning kirjatundjatelt nõu küsimine. Kolmas pilt, Herodese soovitused tarkadele. 4. pilt, tarkade külaskäik ja Kristuse lapse kummardamine. 5. pilt, unenägu ja tarkade lahkumine, et taas omale maale minna.
Esimesest 3. pildini läbib teema kummardamine või teissõnu austuse avaldamine. Targad võtavad ette ühe reisi ja nende peal on ka sümboolne roll. Nad esindavad kõiki maailma rahvaid, kes tulevad austust andma Messiasele, nii nagu on kirjutatud Taaveti 72. laulus. Tarsist ja saarte kuningad toovad ande. Seeba ja Seeba kuningad maksavad sulle maksu. Ja teda kummardavad kõik kuningad ja kõik rahvateenijad teenivad teda. Jeesuse austamine ehk kummardamine on siiras. See on aga vastuolus Herodese kavatsustele. Kuningas Herodes püüab kaotada igal võimalikul viisil selle, mis temale vastu seisab, tema rivaal. Sellele juutide kuningale, kes ähvardab tema võimulolekut. Muide, Herodese tiitel, Juudamaa valitseja, on ka antud talle hoopis roomlaste poolt. Isegi Pontius Pilatus kasutab seda tiitlit juutide kuningas oma valitsuse ajal. See tiitel on ka süüdistuseks, kui Jeesus on kohtus Pilatuse ees. Kas sina oled juutide kuningas, pärib Pilatus? Ja Pilatus pilgates Jeesust laseb kirjutada suure reede ristile: Jeesus, natsareetlane, juutide kuningas. Ühtpidisena hoiatusena: vaata, et teiega ei juhtu see, mis temaga juhtus, kui te end kuningaks peate. See on tõesti Jumala poeg ehk kuningas. Aga ärge kasutage seda tiitlit, tahab Pilatus rahvale selgeks teha. Aga tagasi tulles meie tänase evangeeliumi juurde. Targad väidetavad tulevad idast. Ja see ongi, mis annab sellele loole eksootikat. Iidsed targad olid astronoomiat tundvad isikud. Samuti kasutasid nad mitmesuguseid maagilisi kunste, nagu astroloogiat, taevatähtede seisust ja unenägude tõlgendamist. Kui piibliteadlased peavad neid selgelt astronoomideks või astroloogideks, kes on leidnud, et tähe tõus ehk ilmumine taevastesse on seotud ajaloolise tähtsusega. Antiikajal oli see üldine idee, et ikka ja jälle midagi sünnib, aga sellest antakse ka märku. Kui riigis on tõusmas esile suuri mehi, kangelasi või on tulemas surm, naine jääb lapse ootele, naine sünnitab, tähiseks on alati taevas. Taevas annab mingit märki. Tunnustähed taevast kuulutavad kas ajastu algust või ajastu lõppu. Nüüd meie evangeelium selgitab tarkade päritolu ja nende asupaika, maid, mis on idas. Sõna ida on seotud ka sõnaga tõus. Päikese tõus, ehk sõna orient, mis pärineb ladina keelest, tähendab samagi, mis orients, kõik seotud idaga ja päikese tõusuga. Esiteks kuulutab pühakiri päikese tõusu kui Jumala valguse tulekut. Vana testamendis prohvet Jesaja raamatu 6. peatükis, millele viitab ka tarkade lugu. See 6. peatükk algab sõnadega: tõuse, paista, sest sinu valgus tuleb ja issanda auhiilgus hoidab sinu kohal. Jesaja nägemus lunastusest hõlmab nende rahvaste palverännakad, kes tulevad Iisraeli Jumala valguse juurde kummardama Iisraeli Jumalat.
Tarkade tulek annab meile mõista, et see ettekuulutus on täide läinud. Ometi ka tänases evangeeliumis on võimu küsimus keskel kohal. Selleks paneme oma silmad avama, oma kõrvad kuulma. Paneme tähele, mida kuningas Herodes ütleb. Maine ja ajaline jõud seisab vastandina Messiasele, jumalikule väele. Herodes on autokraatlik valitseja, kes kavatseb hoida oma võimust kinni iga hinna eest. Betlehemi laste tapmine on tunnistus sellest, kui kaugele ta on valmis minema, et oma positsiooni hoida. Ajaloolane Josephus kirjutab ka sellest, kuidas Herodes eemaldab kõik enda pereliikmed, kes näivad talle olevat ohtlikud. Väga lihtsalt ta laseb neid mõrvata. Doktor Martin Luther annab meile sügava õppetunni. Õpetab meid, kuidas oma väge ja võimu kasutada oma teoses Kristuse vabadus. Kuigi ta ei käsitle Jesaja raamatu teksti, ta siiski kujutab ette poliitilist jõudu, mida esindab Herodes. Luteri väitel seisab sügav mõte selles, et kõik taevarikkused on antud meile kui annid. Annid, mis antud meile Kristuses. Mitte selleks, et keegi saaks teisi endale allutada, vaid selleks, et kristlane suudab anda endast nii, et võtab enda peale teenija rolli, igati suhtleb oma ligimisega, et ligimine kogeks Jumala lähedal olekut ja Kristuse tegevust kaasinimese igapäevases elus. See jumalik jõud, mis meile Kristuses on antud, et ligimist toetada, et ligimist teenida, on loomulikult seotud suure vastutusega, nõrgema eest hoolt kandmisega. Aga me teame ka väga hästi, et võimul olijad vägivallatsevad ja kuritarvitavad seda, mis nende kätte usaldatud. Hirmutav on see, et suur jõud samuti võimaldab meil oma kättemaksu iha välja elada ja täielikult täide viia. Aga kui võtame Luterist eeskuju, siis mõistame, et võimuga võib saavutada midagi muud. Võim vabastab, mitte allutab. Võim teenib, mitte purustab. Võim tervendab, ei eralda ressurssi enda kasuks, vaid eraldab ressursse selleks, et need, kellel on puudus, liiaksid ka küllust. 4. Moosese raamatus 24. peatükis on tekst, mis kõneleb Jaakobist kui tõusvast tähest. Seda lõiku tõlgendati judaismis Messiase tulekuga. Ja selles lõigus on väga lihtne näha, kuidas täht on saanud Messiase sümboliks. Betlehemi tähe taustal saame sellest tekstist aru. Täht näitab, et Messias, Jumala pühitsetud ehk võitud, on saabunud. Hiljem Mattuse evangeeliumi 4. peatükis, mis puudutab Kristuse ilmumist Kapernaumas, viitab samuti prohvet Jesaja raamatule, kõneledes sellest, kuidas pimeduses paistab valgus. Sakariase kiituslaulus Luuka evangeeliumi 1. peatükis Sakarias laulab puidutähest, mis tuleb meie peale kõrgest, et anda valgust neile, kes istuvad pimeduses ja surmavarjus. Prohvet Jeremia on veidi erinev oma kirjelduses. Jeremia viitab Taaveti õigele võsule. See on Messiasele. Juurest kasvab haru ning on võrreldav tõusuga. Need Vana Testamendi tekstid Jesaja ja Jeremia raamatust
on kahtlemata andnud meile ka ajendit mõelda selle üle, milline see Messias võiks olla, milline see pääste võiks olla. Nii kogub Mattiuse evangeelium kokku neid pilte, kui ta kirjeldab tarkade tulekut Kristuse juurde. Kuigi Mattiuse evangeelium lõpeb ülesandega Jeesuselt, käskides jüngreid minna välja Galileast ja teha kõigist rahvatest jüngrid, algab evangeelium rahvaste esindajatega, rahvaste visiidiga Juudamaale. Need, kes on tulnud kummardama Messiast, ongi need samad tähetargad, kes esindavad tervet inimkonda. Targad kõigi rahvaste esindajad. Ja sinna rahvase hulka kuulume ka meie tänapäeval. Me tuleme Jeesuse Kristuse juurde, tuleme teda kummardama ja me näeme tema au, kui Jumala ainusündinud poja au, täis armu ja tõde. Apostel Paulus väljendab seda 2. Korintuse kirjas 4. peatükis järgnevalt. Sest see, kes ütles, pimedusest paisku valgus, on Jumal, kes on hakanud särama meie südames, et tekiks tunnetuse valgus Jeesuse Kristuse ikus olevas Jumala kirkusest. Käime siis Jeesuse valguses, jagame seda valgust kõigiga, kellega me kohtume, sest Kristus on meie tõeline issand ning lunastaja ja maailma valgus, mida pimedus ei suuda katta. Aamen. Tõuseme nüüd ja tunnistame üheskoos oma püha ristiusku apostliku usutõsise sõnadega nõnda üteldes. Mina usun Jumalasse, kõige väärisse Isasse, taeva ja maa loojasse ja Jeesusesse Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie issandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilmale tulnud neitsi Maarjast, kannatanud Pontius Pilatuse all, risti löödud, surnud ja maha maetud, alla läinud surmavalda, 3. päeval üles tõusnud surnuist, üles läinud taeva, istub Jumala, oma kõige väärse Isa paremal käel. Sealt tema tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, nüüd püha kristlikku kirikut, pühad osadust, pattude andeks andmist, ihu üles tõusmist ja igavest elu. Aamen. Jääme seisma ning jääme kiriku palvele. Kõige vääriline Jumal, me täname, et sinu rahva keskel ja meie koguduses paistab valgus, mis meie pimedust peletab. Me palume meie kiriku, piiskopite, vaimulike, missionäride ja kõigi kiriku kaastööliste eest. Tugevda neid usus, ära lase väsida armastuse teenistuses ning lase nende kaudu issanda ilmumise sõnumil jõuda kõigi inimeste ja rahvasteni. Me palume sind, kuule meid, armas issand Jumal. Me täname sind inimeste eest, kes töötavad valitsuses õiguse ja õiguse teenistuses. Ja me palume kõigi eest, kes on meie lindades ja valdades vastutavatel kohtadel. Aita neil meeles kanda inimliku võime piire ja painutada end sinu valitsumise alla. Lase neil taodelda rahu ja tõrjuda ebaõigust ning kõiges sinu tahet järgida. Me palume sind, kuule meid, armas issand Jumal. Me täname sind kõigi eest, mida sa oled kinkinud, söögi ja joogi, tervise ja võimaluse eest sind teenida ja paluda. Õpeta meid sinu ande targasti kasutama ja nendest jagama puuduses olijatele. Õpeta vahet tegema kaduva ja kadumatu vahel. Too peredesse, vanematele ja lastele rõõmu üksteisest ja tee meie kodud armastuse poolest rikkaks. Me palume sind, kuule meid, armas issand Jumal. Me täname kindla teadmise eest, et sinu igavene valgus meid ümbritseb ka siis, kui me seda ei näe. Ja palume kõigi kannatajate, hädasolijate eest,
sõja ja õnnetuste ohvrite eest, näljas ja vaesuses vaevlejate eest, kõigi haigete eest. Valgustagu meie õnnistegija ilmumine ka nende pimedust ja kinkigu neile jõudu ja lootust. Me palume sind, kuule meid, armas Issand Jumal. Jumal, meie imeline Issand, me täname sind, et sa meie üle tahtnud tõusta heledal koidutähel Jeesusel Kristusel. Lase tema säral meil igal ajal juhtida ja meid valgustada ja sinu lastena rännata taevasesse kodumaale. Kiitus ja tänu olgu sulle nüüd ja igavesti. Aamen. Palun istuge orelipala ajaks. Issand olgu teiega. Tõstke südamed Jumala poole. Tänage Issandat meie Jumalat. Tõesti, see on õige ja hea. Igal ajal ja kõigis paikus täname sind. Püha Issand, kõige vääril Isa, igavene Jumal, Jeesuse Kristuse meie Issanda läbi. Sest temast oled sa meile oma armastust ilmutanud. Ta on maailma valgus ja rahvaste pääste, kes meie keskel on ilmunud ja meiega meie kaduvat elu jaganud, et meid uuendada oma kadumatu kilkuse valguses. Sellepärast unistame koos inglite ja kõigi pühade hulgaga sinu nime ja kiidame sind öeldes: Püha, püha, püha on meie Jumal, meie Issand Seebaot, taevas ja maa on täis tema au. Hoosianna kõrges, kiidetud olgu, kes tuleb Issanda nimel. Hoosianna kõrges. Me palume sind, armsa taevane Isa, õnnista seda püha söömaga kõigile, kes siia sinu lauale oleme tulnud. Leivas ja veinis meie Issandat Jeesus Kristust vastu võtma. Sest meie Issand Jeesus Kristusele öeldi tema ära anti. Ta võttis leiva, tänas, murdis ja andis oma jõulitele öeldes: võtke ja sööge, see on minu ihumist eestlane antud, seda tehke minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis ta ka karika pärast õhtus söömaaega. Tänas andis selle neile ja ütles: võtke jooge sellest teie kõik. See sinane karikas on uus leping minu veres, mis teie ees valatakse pattude andeks andmiseks. Sa tehke iga kord, kui teist joote, minu mälestuseks. Kristus on keskmehe seas.
teda austame sinu ees, o taevane Isa, kui oma puhast ja püha ja ilma veata ohvrit. Temas kummardame sind, tema sees kiidame sind, tema läbi palume sind. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand Jeesus Kristus, sina ütlesid oma apostlitele, rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Ära vaata meie patu peale, vaid oma kiriku usule. Kingi meile alati seda rahu ja ühtsust, nii nagu tahad sina, kes sa elad ja valitsed igavesti. Aamen. Issand rahu olgu teiega. Kristus Jumala tall, kes on maailma patud ära kannad, halasta meie peale. Kristus Jumala tall, kes on maailma patud ära kannad, halasta meie peale. Kristus Jumala tall, kes on maailma patud ära kannad, anna meile oma rahu. Kõik, kes soovivad arvamast osa saada, palun laske need saavad siin kõigepealt ära tegema. Tulge, sest kõik on olemas. Me oleme osa saanud issanda Jeesuse Kristusest selles armulauas. See hoiab meid ja saadab meid igavese elu tarvis. Aamen. Tänage issandat, sest tema on hea. Halleluuja. Issand Jeesus Kristus, imeline koidutäht, keda kõik rahvad otsivad. Me täname sind, et oleme koos Isamaa tarkadega võinud tulla sinu valguse juurde. Aitame kogu ihu ja hingega sind omaks anda, et me sind kord taevases hiiguses näeme viimsel päeval. Sinule olgu ülistus ja au nüüd ja igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind.
issand laskma pane paestuse peale, olgu sulle armuline. issand tõstma pane sulle ja andku sulle rahu, Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. minge Jumala rahus.